Angkai jotono Khulumkha ni channel lo angkai tini nailai no omo kaisa private company RS Enterprise o jaga o tongo TSCCF Limited oboni bagui GB Abhainagor Borjola tei Kemper Bazar Ramnagar Joynagar a area o LPG cylinder nogo thangai check khlaijaknai chulate bwrwi nango tei sajaka beton sajaka 10,000 jangnai tai qualification kai madhyamik pass kai ungo tai bike phano scooty phano tai cycle phano tongkhai ungo omo iko sajaka 2 ni bisingo borok iko o number o borok bai thangai omo Khwlaimano call khlai songhormano omo actually private company wono class 10 pass ungjak o iko oro area rujak tongo GB gatai Abhainagor Borjola Kemper Bazar Ramnagar Joynagar o area o LPG cylinder nogo thangai check khlaijaknai ओमफ्राय omo boto khlai tongmano rwimano ओमफ्राय je class 10 pass ungjak interested tongnai borok apply khwlaimano oro phone number rujak tongo ओमफ्राय oro borok bai call khai bongno teisa kamkai songhornai di ओमफ्राय amsungno Norok ani channel o kwtal ओमफ्राय ani channel please subscribe khai di angte bo kwtal job notification video sunamo Norok ni bagui ओमफ्राय omo je interest tongnai to omo torudi TSCCF Limited omo kaisa private company RS Enterprise ni bisingtwi ओमफ्राय nai tongdi ani channel no ओमफ्राय dinin bago amsungno jotono no Hambai।